Ассаламу алейкум, багъалы джамагъат. Къурман кюннге джетдик. Къойла сатылгъан джерге келгенбиз. Къойланы тюнене да, бирсикюн да къурман башланнганлы сатыб алыб, кёб адам къурман этдиле. Эталмагъан бюгюннге дери, бюгюн да сайлайдыла, келиб кёребиз ма былайда. Ариу къойчукъла, семиз къойчукъла, машалла. Ассаламу алейкум, Махмуд хаджи. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Махмуд хаджи, бюгюн юсюнден къурман келгенди, малланы сатыб алалла, сиз союб да бересиз. Аны юсюнден бир-эки сёз бир айтыгъыз. Кёб адам келемиди алыргъа, кёб адамгъа болушамысыз союб, кесиб берирге? Тюнене кёб адам бар элле, кесдирген, кёб адам кесдирдиле. Ма былайда джашла, Аллахха шукур, кесдиле. Кесим да бир талай малны кесиб бердим. Кереклисича, ол диндеча аманатны алыб, иесинден «Бисмиллахи, Аллаху акбар» деб, дууасын да окъуб, Файгъамбар алейхиссалам билдиргенча, Къуранда болгъан аятны окъуб, алай кесдик талай малны. Ма джашла да союб бердиле. Миллет да разы болуб кетелле, къууаныб кетелле аллай возможностьха да. Байрам кюн, ашхы кюн, иги кюндю. Аллаху Таалагъа энчи къуллукъ этер кюндю да, Аллаху Таала этген къуллукъларыбызны къабыл этсин. Кесилген къурманланы да Аллах кеси къабыл этсин. Къыйын кюн болгъанды, къыйын заман. Бу неме бла, ауруу бла, пандемия бла. Малокарачаевский районда гъайытланы да отменить этдиле, билесиз. Аллаху Таала кеси ма бу ауруудан ауруб инджилгенлеге Аллах кеси болушсун. Аллах кеси себеб этиб, рахматы бла, бу ауруудан сау болургъа, буруннгу саулукълары, ызларына къайтыргъа Аллах кеси насыб этсин. Ауушуб кетгенлерибизни да, бир талай адамларыбыз кетдиле бу ауруудан. Аллаху Таала кеси шейит дараджагъа чыгъарсын. Этген гюнахларын Аллах кеси кечсин. Чырмаусузлукъ Аллахдан сау миллетиме чырмаусузлукъ тилейме. Аллах кеси чырмаусузлукъ берсин. Уллу пелахладан сакълагъан бир Аллах кесиди. Аллах кеси ма бу пелахдан да Аллах кеси сакъласын. Этилиннген къуллукъланы да, тилеклени да Аллах кеси къабыл этиб, джумлай муслиманнга Аллах кеси тынчлыкъ, эсенлик берсин. Ауушхан адамларыбыз, хар барыбызны да барды, Аллах кеси барысын да рахматы бла джокъласын бу сыйлы кюнде. Этилиннген зияратланы да Аллах кеси къабыл этсин. Керекди бюгюн кюнде бир-бирибизге барыб алгъышларгъа, бир-бирибизни къол тутаргъа, ну, ограничение болгъаныча баралмайбыз да. Алай а телевизор бла айтайыкъ, телевидение бла. Аллах кеси келлик бу заманнга иман бла сау-эсен барыбызны да джетдирсин. Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Иншаллах, келликге сау-эсен джетерча Аллах этсин барыбызны. Аллах разы болсун. Аллах иман, саулукъ берсин барыбызгъа да. Атынгы бир айт биринчи. Карим. Ненча джыл болгъанды, Карим, сеннге? 6. Миллетибизге сен да бир-эки сёз бир айт, алгъышлайма миллетимди да. Къабыл болсун де. Къабыл болсун. Аллах разы болсун, сен да уллу джаш болуб, сен да кесинг кёб малланы кесиб, къурманлыкъ этерча Аллах насыб берсин, кёб джаша, насыблы бол. Аллах келлик бу заманнга да къууанч бла джетдирсин. Эндиги къурманыбызны да, бунга дери болгъан къурманыбызны да Аллах толусу бла къабыл этсин. Бюгюнден ары быллай ауруу зат кёрмезча Аллах аллай бир насыб берсин. Ючкекенчи Къобаланы Динислам. Ва алейкум салам, я приехал из Махачкалы, из Дагестана. Как вас зовут? Меня зовут Юсуп. Очень приятно. Юсуф, скажите, пожалуйста, ваши пожелания народу в связи с таким великим праздником. Я хочу пожелать в день Курбан-байрама, чтобы все были здоровы, во-первых, чтобы вот эта болезнь, которую нам спаслал Всевышний, чтобы он забрал его, и чтобы все вот эти, которые здесь, вот эти делаются мероприятия, чтобы они, Аллах принял его, чтобы къабыл садакъ, чтобы было. Амин, Аллах. А скажите, пожалуйста, вы покупаете здесь овцы, вы туда отвезёте или где будете их резать? Ну, здесь резать мы будем здесь, но отвезём в Кисловодск. Вы сейчас в Кисловодске находитесь? Да, мы приехали отдыхать в Кисловодске. И там, где отдыхаете, вы делаете Курбан-байрам? Мы вот там соседи есть, знакомые, там мусульмане там есть. Вот им тоже раздадим, и там тоже сварим, пригласим гостей. Ассаламу алейкум, атыгъыз къалай сизни? Сейитби. Сейитби, сиз къойланы кесиб сойгъан этерсиз былайда? Хо. Машалла, Сейит, ма бу Къурман кюн бла миллетге бир-эки сёз айтсагъыз, алгъыш сёзле. Аллах этген къурманларын Аллах къабыл этсин. Амин, Аллах. Кёб джашасынла, иманлы болсунла, насыблы болсунла. Амин, Аллах. Бу ауруладан Аллах сакъласын. Амин, Аллах. Амин. Аллах разы болсун сизни да. Келир бу заманнга да сау-эсен джетерге Аллах буюрсун. Амин. Сау болугъуз, Аллах разы болсун. Ассаламу алейкум, къарнашым. Уа алейкум ассалам. Атынг, тукъумунг бир айтсанг а? Байрамкъулланы Таулан. Таулан, сен къойла сатаса, былай къарайма да. Хо, хо, ма алама, къочхарланы сатабыз. Къарачай къочхарла. Хо, къарачай, къарачай. Кесинг ёсдюре болурмуса? Кесибиз, кесибиз къошда, Аллах айтса, алып тюшгенбиз ма быланы къошдан, ма бу сыйлы къурманлыкъгъа, къурман къоюп этерге Аллах буюргъанды да, ма быланы алып тюшгенбиз ма бери. Бир да бек къууанып, иншаллах. Къалай сатыу? Алхамдулиллах, алхамдулиллах, аламатды, аламат. Къууанабыз. Адамла да къууаналла, биз да къууанабыз. Алхамдулиллах. Багъалары къочхарларыгъызны бусагъатда, бюгюнлюкде къалайыракъла? И да бек багъа этерге да уялдыкъ, къайдам, 14 дедиле да, 12 дедик, биз да 10 дедик, 12 дедик. Уялдыкъ, всё равно, багъа айтыргъа, алай этип, алайды. 10, 12 алайды была. Джыллары къалайды къочхарларыгъызны? 2 да бар, 3 да бар, 4 болгъан да бар, алайды была. Веслери бир 25-дан 30-ге дери, 30-ден артыкъла да болдула ичлеринде. Алайды. Таудан тюшюрген, мюждау ашамагъан, таза, керегича алып тюшгенбиз. Алхамдулиллах. Сыртда кютюле тургъан джеринден. Хо, хо, кютюле тургъан джерлеринден иш этип, айырып. Эти да бек аламат татлы болургъа керекди къарачай къочхарланы. Хо, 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 Аллах айтса, именно аны ючюн да алып тюшгенбиз. Къарнашым, энди миллетибизге да ма бу джарыкъ кюн бла бир-эки сёз бир айтсагъыз, алгъыш. Ай, не айтайым миллетибизге? Къуру да алгъа барыргъа насып, къууанч, иман барыбызгъа да. Самый главный. Бир да бек алгъышлайма, бир да бек миллетибизни, болгъан муслиман миллетни, бир да бек. Кёп джашасынла, насыплы болсунла ма бу къыйын заманда да. Аллах айтып, бу къыйынлыкъ да бир джанына болуп, барыбыз да къууаныр насыпны Аллах берсин къысхада. Сау болугъуз сиз да, сыйлы болугъуз. Былай этип, аланнга неме этгенигизге бир да уллу сау болугъуз. Аллах разы болсун, Аллах къууандырсын, иман бла, дин бла келирге да джетерге Аллах буюрсун. Амин Аллах, амин Аллах, Аллах разы болсун биргелей. Ассаламу алейкум, къарнашым. Алейкум ассалам. Кесинги атынгы, тукъумунгу бир айтсанг, къарнашым. Айбазладанма кесим, Азрет Алини джашыма. Къойла сатыргъа келгенмисе, огъесе къарамы келгенсе? И сатхан да этебиз, къайдам, керекли адамгъа алайсыз да болушханыбыз болады. Ансы кесибиз къойларыбыз барды, кесибиз сатхан этебиз, ёсдюрген да этебиз. А так. Бу йыл миллетни келип алгъанын кёрдюгюз, кёрдюгюз эсе, къалай кёресиз, аны да бир айтыгъыз, къалай, иги къымылдаймыла? И шукур Аллахха, келедиле адамла. Ну, бу ауруу бла белгили неме этип, этелле, азыракъды джылладан быйыл адам къымылдагъаны. Аллах кеси сакъласын, ансы быйыл къарыусузду джыллагъа кёре. Да Аллах игисин буюрсун, Аллах келир заманнга къууанч бла, иман бла джетдирсин миллетибизни барын да. Келир заманнга бу аурууну джугъу да къалмагъанлай, миллетибиз бундан къутулуп, тынч, рахатлы болуп, эндиги къурманнга миллет бир тюрлю кёбюрек болуп келип, бет джарыкълы болурча, ол насыпны Аллах берсин барыбызгъа да. Амин, Аллах. Аллах разы болсун, Аллах къууандырсын сизни да. Келир заманнга къууанч бла джетейик. Миллетибизге Аллах узакъ рахатлыкъ берсин. Ёсюп келген джанланы да Аллаху Тагъала онгуна бурсун. Аурууну Аллах кенг этсин, кери этсин, я Аллах. Ёсюп келген адамланы барысын да Аллаху Тагъала, Аллах онгуна бурсун. Келир бу заманнга, къурманнга да къууанч бла джетейик барыбыз да. Ёлмей, аурумай, къарт, джаш барыбыз да. Аллаху Тагъала, Аллах ёлгенлерибизни джандетли этсин. Сауларыбызны да Аллаху Тагъала, Аллах онгуна бурсун. Къууанч бла джашагъыз, къууанч бла туругъуз. Аллаху Тагъала, Аллах барысыбызны да, джумла муслиманны да, келе тургъан къыйынлыкъланы да барысын Аллах кеси джазыкъсынсын. Кёп джашагъыз, насыплыла болугъуз, иманлыла болугъуз. Не айтайым андан сора? Къууанч бла джашагъыз. Аллах чырмаусуз этсин. Я мен Аллахым, ма бу къыйын джылла дженгилде ётюп кетип, былай бурун джашауубузну Аллах къайтарсын узаймайын. Ауругъан, ёлген аз болсун, миллетибиз джашнасын. Къайдам, игиден игиге болсун джашауу. Насыплы джашасынла, ауругъанла дженгилде сау болсунла. Саула да кёп джыл джашасынла. Не айтайым? Миллетибизге тынчлыкъ, эсенлик тилейме. Аллах разы болсун, сау болугъуз, эгечим. Поздравляю всех с праздником мусульманов, всех, кто верит. Желаю всего-всего хорошего. Да не айтайым, ма бу Аллахны сыйлы кюнлери, районубузда кюн да тийип, джылыта, ашхы кюн, иги кюн. Аллах келип бюгюннге, келип бу заманнга къууанч бла джетдирсин, ауруусуз, ёлюмсюз. Сиз да, джашла, иманлы болугъуз, ма былай миллетим деп чабасыз, хар адамдан соруу неме этесиз. Къайдам, хар адам да былай джюрегинде болгъанны, алгъыш айтханны аманы джокъду да. Келиге да къууанч бла джетер насыпны Аллаху Тагъала берсин. Амин, Аллах разы болсун, сау болугъуз. Салам алейкум, джашла, атыгъыз, тукъумугъуз къалайды? Алейкум ассалам, мен Тамбийланы Азретме. Алейкум ассалам, Боташланы Мухаммад. Джашла, ма бу джарыкъ кюнде, байрам кюнде миллетибизге алгъыш айтсагъыз а. Да не айтайым, Аллах, уллу сыйлы Аллах барыбызгъа да иман, кюч, къарыу, насып берсин. Бу къыйын заманлада барыбызгъа да сюек саулукъ, эсенлик берсин, къартларыбызгъа да, молодой поколениябызгъа да игисин буюрсун. Алгъышлайма къарачай муслиман миллетибизни ма бу сыйлы Къурман байрам бла. Аллах тутхан оразагъызны, кесген къурманыгъызны Аллах къабыл этсин. Ма бу къыйын заманлада да не да тап болуп, ызына Аллах буюруп, Аллах барыбызгъа да иги сюек саулукъ берсин.